obwate bono makumu? Eh. Esese obwate, gose na endagera nkorosia iga? Ah, ekero mogosabera ritoke inche omoyo one ogokwa. Inki gwatagete? Eh? Inki gwatagete? Ekero mogorosia ritoke erio inche nteke ao ndarie tindochi ng'a ninditoke. Kore onsi yanyorire. Nabo ngokominera gake igo, naye momura ominto tomaeti naye bweka mbwate. Bono, egento nkere natagete kogotebia, inche bono ndoche namoire konywa. Gesare, otagete onywomu? Eeh bono emiaka eye naikire oroche timbeti nkonywomu. Eyio negoso riaye batomineti, ogokwana osebe ng'a Yaya nserious inde. Omineti? Eeh ntagete konyuoma. Onyuomu? Nanyorire omogaka okonyuoma. Oyo, ogende ng'ai ogo ng'ai ng'ai ngotigara inche? Naye bono naye torochi kwabeire omonto omonene, inche emiaka yane yangire nintagete nyuome. Mwana ominto tobase konyuomwa, sawa? Inche nkonyuoma onde, igo nari nagotebia. Nyasae are nki giakobete, nki gwanchogete? Bono, nki nkobera iga iga aro ngokora? Nki nanyorire omogaka otagete konyuoma, nchake obogima. Nki okobera iga iga ogokora? Eh. Netakeire naye nkoe ribaga orore nki otakeire gokora. Omanyete ng'a minto nigo tore babere tweka? Eeh, abwo nakanire oigwete, naki ngotebera naye nkoe ribaga orore eki otakeire gokora, kwaigwa bwango. Minto, tore babere tweka. Gwatigarete kore omwana omosinini. Ekero tata na mama bakwete toga. Tokaba amachara, togosaberera emechie y'abande goeta. Nyasae ngotiga esukuru nkore chikonda, ngwakanere amatemu ya eprimary. Soma omwana ominto ase eng'encho nagwanchete, naende buna abaibori baito batotigete. Neba nkotorusitie ase atorusetie, agatorenta igaa, mechie eye, nonyeroche yonsi igaa, tari minto. Intwe nonye na enyomba ya obonyansi ntobwati, nagwanchete omanyete ng'a ogosoma ogende esukuru, onyore egasi. Na intwe minto tochengi twonchoreri tobe abanto b'eng'encho. Omwana ominto tobasa konyuomwa nonde bwensi, oigwete? Oigwete eng'encho nkwanchete? Tobasa gwancha omosacha onde bwensi akong'aine ng'a akonyuome, ekiagera. Eeh bono nasomire makumba ominto, nyore egasi twekonye, bono noo ngocha kobera iga iga emiaka yonsi. Omosacha ki oyio, ekero twachandeka naye iga atarenge oo, ogoteba bono nkonyuoma are, omosacha ki oyio? Omosacha nanyorire. Nkai omosacha oyio are bono iga, oyio Noare. oyio ogogotebia ng'a akonyuome akoire ase atamanyeti ng'ai akoira. Namanyete ng'ai twarure intwe. Igo bono naki otagete? Mokani, tobasa konyuoma. Ayio takonyarekana. Igo okonyuoma ontigare aria. Ebirengererio biane noo bisetiri bono iga ntaete konyuoma. Okay. Onye kwanachire ekina nkonyuomwa ore, inche egento ndagotebie, omosacha oyio goika abe omosacha oisanerete naende akane chiombe chikororokana. Tamanyeti ase toruete, tamanyeti ebinto tweteire, arwe chiombe, naende omorente mpaka igaa tokwane nere toigwane. Naende omotebie ng'a omomura omino omonene iga ateba, ache mpaka igaa, kwaigure? Ache mpaka aa, ekero aikire igaa, togambe nere toigwane chiombe ere enga akorwa. Anko ataramanya amang'ana ayio araike igaa kwanza. Kogenda ande komotebia naigure, kogenda ande gokwana nere. Nsa ngapi otagete ache? Genda omotebie ache. Ng'ana akorwa? Tari atano. Onye tari are, genda bono iga tiga egasi ya okoraga na tokoni togokoria, ogende omorente bono iga. Naigure makumbi. Lakini ense eye, omosacha boria moiseke komokora pi. Abatesi bakorwa ngare.